биһиэхэ билигин билиҥҥи туругунан биһантан тахха эдэр ыччат үлэ булан олорор, үлэлии сылдьар. Быраас баар да эни просто бэтигитлар мин эһил бүтэр бүттэ мин үөбүн сурун эрийээр миэхэ миэхэ быраастаахын кэлээр диэкут эни курдук дьон бөҕөтө үлэ булбута дьиҥэр өлбөх бааччат субсидия тылы билбэт өлбөх бааччат тынтыр диэннэри билбэт өлбөх бааччат гран диэни билбэт. Ыччаттан эмиэ тутулуктаах. Кини баҕаһынаата, кини билиҥҥи сыала тугуй холобур диэн. Один в поле не воин дииллэр батта диэн. В каких-то моментах эрэ диэн мин санаабытым. Онно биир киһиттэн өптөөхтүк бардаҕына тарҕаныан сөп. Тарҕаныан сөп диэн. Кыра үлэ наада, үөрэхпин бүтэриэхпэр лахаччы мунньунахпын баҕарабын. Оннук эмиэ кэлэн Оннуктарга көмөлөһөҕүт дии. Оннуктарга эмиэ көмөлөһөбүт холобур. Официант үлэтин була биэриэхпитин үһү. Үтүө күннэн ыччаты хайдах гынан тыа сиригэр олохсутабыт диэн туһунан республика уонна дойду да таһымыгар үгүс кэпсэтии барар. Маныаха сорох сиргэ газ ититии, үлэ миэстэтэ суоҕа, интернет, суол мөлтөҕө чахчы да харгыстары үөскэтэрэ биллэр. Маныахаттан үгүс эдэр ыччат киин сиргэ талаһара өйдөнөр, онтон бэйэ кэтэх хаһаайыстыбатын тэринии бу хас биирдии киһи эдэр киһи ылсыбат суола. Онон дьэтин ол эрэн кэлин кэмҥэ госпрограммалар үлэлээннэр ыччат тыа сиригэр тохтуура, олороро, үлэлиирэ үксээтэ. Дьэ өссө хайдах гынан ыччаты тыа сиригэр аҕалабыт, угуйабыт диэн бу туһунан биһиэхэ бүгүн бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт Вероника Атасова уонна Алгыстан Софронов кэпсиэхтэрэ. Алгыстан Софронов оттон Саха сирин улуустарын ыччатын холбоһугун салайааччы, онтон Вероника Саха сиринээҕи ыччат кадровай киинин экспера буолаллар. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Вероникаттан саҕалыахха. Вероника тобу эһиги тэрилтэҕит соторутааҕы тараллыбыт киин буолар диэн, ухатын үгүс киһи билбэтэ буолуо, тугунан дьарыктанаҕытый, ханна бааргытый баҕастыбыт туһунан. Биһиги үлэбитин бу сентябрьтан саҕалаабыппыт. 2024 сыллаахха уонна торжественнай открытиебыт улахан открытиебыт бэйэтэ октябрьга, 2 октябрьга уже биһи ааммытын барылларгар маннык арыйан үлэлиппитин саҕалаабыппыт. Биһиги центрбыт, эдэр ыччат кадровый центрбыт Крупская 13 бар, Крупская 12 Дьокуускайга эрэ, Дьокуускай куоратка. Билигин даҕаны ыччаттар кыралаан билэннэр, истэннэр, кэлэннэр ыйыталаһаллар. Үлэ көрдүүр ыччат билигин даҕаннар кэлбэх, хаҥа бүтэрбит да оҕолор диэт выпускниктар диэтэххэ дии элбэхтэр уонна ону ону кытары төрөппүттэр эмиэ кэлэллэр. Холобур, биһи эдэр ыччаттары принимайдаабаппыт, эдэр ыччаттары көрсүбэппит, эбээлэр, эһээлэр, тетялар, дядялар бары кэлэннэр олох оҕобутун үлэҕэ киллэрин, оҕобутун үлэ көрдүүр диэн холобур баҕаналарын кэлэн этэллэр, кэпсэтэллэр. Дьэ хайдах быһыылаахтык бу үөрэҕи бүтэрээччилэри кытта, үлэтэ суох сылдьар ыччаты кытта үлэлиигитий уонна ханнык компаниялары кытта сибээстэһэҕитий? Биһиги араас хайысханан үлэлиибит. Араас хайысха үлэлэринэн, холобур, гос службары буолбаха үксүн специальноһынан үлэлиир баҕалаах ыччаттар элбэхтэр эбит. Ол тухары оннук же атын хайысханан эмиэ үлэлиэн баҕалаахтар эмиэ холобур элбэхтэр. Олору кытта биһиги үлэ биэрээччилэр кытта, работодателлары кытары холобур соглашение түһэрсэн, кэпсэтэн, көрсөн, билсэн, араас промышленнай да өттүнэн, образовательнай да өттүнэн буоллун, эбэтэр бэйэтин дьыалатын арыныан баҕалаах эмиэ оҕолор кэлэннэр ыйыталаһан ханна барабын, ханна тиийэбин, тугунабын, резюмебын хайдах оҥоробун, хөпкө оҥоробун, миигин ылалларын, көрөллөрүн курдук диэн холобур көмөлөөн, сүбэлээн резюмеларын оҥорсон, Ыйан кэрдэн биэрэҕит. Ыйан кэрдэн собеседованиялары назначайтатан диэбит курдук холобур. Онну оннук гынан биһиэхэ билигин билиҥҥи туругунан биһантан тахха эдэр ыччат үлэ булан олорор үлэлии сылдьар. Араас маннык именно билигин ханнык эрэ сиргэ элбэх киһи киирдэ диэн кыайан эппэппин араас-араас сирдэринэн холобур кирин үлэлии сылдьаллар. диэн этиэхпин баарым. Олус үчүгэй. Дьэрэ Алгыстаан эһиги тэрилтэҕит хаһан баар буолбутай? Онотон быһа холоон хас киһи бу землячествоҕа баарый? Уонна ханнык хайысханан дьэ үлэҕитин хамнаскытын ыытаҕытый? Биһи тэрилтэни кылгастык билиһиннэрэр буоллахха, Саха сирин тон өрөспүүбүлүкэтээҕи эдэр ыччата диэн, эдэр ыччатын тэрилтэтэ диэн, Саха сирин улуустарын эдэр ыччат түмсүүлэрин холбоһугун холбоһуга Зюма диэн буолар. 2006 сыллаахха кини тун хокуон быһыытынан кумааҕыга тиһиллэн кини күүһүн-уоҕун ылынар. Отон ол инниттэн кини оттон урук тоҕоһуну сыллартан ыла бар дьиҥэр биһи оттон ийэлэрбит аҕаларбыт барытын эмиэ сүүрэһит дьоннортон боростуойдук нууччалыы те булахата в народе землячестволар диэн оттон ааттаахпыт. Онотон урук землячестволар, зёмаларбыт диэннэр оттон инник этэн кэлбиттэрэ. Бу бүгүҥҥү туруккалы үлэлии-хамныы сылдьабыт. Онуттан Билиҥҥи турукка биһи оттон ыччаппыт ахсаана кэриҥэ оттон хас улууска хайдах арынан олорорбутуй уонна ханнык улуустар биһиэхэ уусанатын бааллары дииргэ оттон быһа холоон эттэххинэ тыһыынча кэриҥинэн ыччат түмүллэ сылдьар. Онон хотулар бэйэбит испитигэр араарарбыт диэн хотулар, илиҥ эрдэр, Бүлүү бөлөхтөр диэн бэйэбит иннигэр араарабыт. Онон Ону уже быыһынан, таһынан үлэлэри кинилэри сөптөөхтүк кинилэр бэйэлэрин хайысхаларынан, бэйэлэрэ хайда иитиллэн кэлбиттэринэн үлэ ыытыллар диэн. Ону сүрүн сыала диэн оттон ол урук тоҕуһун устарга, тикки тыһыынчаларга тэриллэригэр кини сүрүн сыала устааһыны суох оҥоруохха диэн. Устааһын суох буоллун бу бэйэбит төрүт сирбитигэр диэн. Онон билиҥ буллаҕына оттон киһи улуусаҕа тахан хаама сылдьан улуустаһыы диэн тылы оскуола оҕотуттан ыйыттаххына киһи билбэт диэбит курдук диэн онон билиҥҥи турукка ити үтэн симэлийэн турар онотон киһи үөрүөҕүн онотон билиҥҥи кэмҥэ биһи сыалбытын олордон биэрдибит бэйэбит онотон билиҥҥи проблема диэххэ да билиҥҥи кыһалҕалар проблемалар ыччакка хайдах туох баарын көрөммүт бэйэбит ыраҥалаан көрбүппүтүнэн ыччат сатаан билсибэт хатаан доҕордоспот боростуойдук эттэххинэ сөп аны биһи именно Ил-эйэ баар буолуу уонна сатаан доҕордоһууну үөскэтиэххэ оҕолорго диэммит. Именно маннык нууччалыы методтехана маннык очной форме диэн урусудиэтэхим. Те ол Или көрсөн или доҕордоһоллорун көрсөн курдук дии. харахха диэби курдук бу уулуссаҕа хааман иһэн билсии билигин төмүһэн аҕыр ахсааннааҕа буолуо да биһи тыл хаҥа бэйэбит бу тэмин бүтэһик көлүөнэ буолуом да эрэдэхэ биһи площадь Ленина буоллун Орджоникидзе буоллун үс буолан хаамаһартахына үс кыыһы хайаан да булан билсэн доҕордоһон диэбит курдук да билсинник барар этэ онно киһи кэпсэтэн то коммуникацията хайдар этэ ыччакка да онуттан Били ынах маҥараһан киһи кэпсэтэн билсэр диэбит курдук этэ дии. Онуттан бу билигин отон бары бэккэ диэн билэбит үрбүйбүтү сүүйэбит отон век цифровизация диэн барыта телефон барыта туох буолан турар ону чаппарта эмиэ социальная сетька олорон оннук билсэллэр кэпсэтэллэр даже оннук ыал буолбут дьоннор эмиэ билигин бааллар диэбит курдук сөп Онотун ити химэлийдэ диэммин, инник билсии-көрсүү, но коммуникация мөлтөөтө диэммин, именно ити чааһыгар. Онон чаканник кыныаккай немин сүрүн сылбытын илэйэ, онотун доҕордоһуу баар буолун диэн, онно сатаан доҕордоһууга үөрэтээһин буолар диэн. Биһи чаппытыгар үксүн тэрээһиннэрбит барытыттан онно нацелены диэххэ да онотун акцент күүскэ оннукка ууруллааччар диэн. Сөп. Онтон дьэ бу тыа сиригэр ыччаты хайдах угуйабыт, хайдах үлэ миэстэтин таһааран, дьэ туох условияны тэрийэн хаалларар олордор туһунан дьэ бу землячество манна туох көрүүлээҕий? Биһи эдэр ыччат маҕан эппитин курдук эдэр ыччат тэрилтэтэ буоллахпыт дии. Биһи туохартан маны госорганин буолбатахпыт, биһи общественниктарбыт, активистарбыт дойдуга бэриниилээх, дойдуга тапталлаах диэн простойдук өйдөөтөххө Онтон биһи иитиибит, биһи ыччаттарга этэ сатыырбыт, тиэрдэ сатыырбыт диэн оттон билигин бары билэн турарбыт диэн бастатан турантан тылбыт симэлийэн эрэр диэн, ону таһынан биһиэхэ тыа хаһаайыстыбата симэлийэн эрэр диэн, уонна боростуойдук эмиэ этэр буоллах оттон дэриэбинэ эстэн эрэр диэн. Мин оҕо ортохпуна дэриэбинэҕэ Ыччат дьэ кэриҥэ 300 син курдук баар буолар этэ. Билигин ол дэриэбинэбэр миэхэ билигин хас сүүрбэччэ отучча ыччатара бар. Хөп ити аҕыйах сыл иһигэр быһа холоон эттэххэ уон сыл иһигэр хөп. Ону биһиннэ туох үлэни ыытабытый диэҥҥэ оттон бары иһиммиэр биһи дэриэбинэттэн кэлбит оҕолорбут, нэһилиэктэн кэлбит оҕолорбут онуттан төннүөххэйин диэн оттон инник төннөн интигэбитин улаатыннарыахха диэн конечно биһи хас үһүс сылбыт барыта инник ону ол эрэн оттон условияттан тутулуктаналлар ыччаттар дэлби туох условия баарыттан туох возможность баарыттан диэн онтон конечно улууска барытыгар биир балаһыанньа буолбатах атын атыттар бараларыгар аны бу улууска например диэн ыйыталастахпына холобура ыйыталастахпына үлэлии маннык маннык съездарга сылдьаммын ыйыталастахпына элбэх баҕайы быраас өттө тиийбэт буолар ханныгар улууска да но учууталынан туолан олорор диэбит курдук онтон ханныгар улууска тиийэҕин учууталын оҕуруот тиийбэт ол эрэн атын өттө эмиэ туолан турар диэбит курдук ону киһи аҕыйах диэбэт сатаан киһи эмиэ элбэх да диэбэт диэбит курдук онон мин. Билигин хаамай сөбүлээбитим диэн да бэйэм билиҥҥи көрүүгэ Масаха Мэхээс диэн мэҥэ уола бар. Чубаати бэйэтин тыа хаһаайыстыбатын бэйэтин премьерынан чубаати көрдөрөн чубаати бу маннык субсидия көрүллэр бу маннык Көмө поддержка. Көмө поддержка баар диэн барытын киһилии кэпсэнэ тишүү баҕайыны оҥоро сылдьар. Мин ини көрөн астынабын аҕай ону те биһи тылбытынан эрэ тиэрдэ хырыттахпыт дии бэйэбит салайааччы быһыыларынан ону хайдах эрэ кини холобурун хайааммын инникиччэккэ тиэрдэн биһи тугу даҕаны биэрэр кыахпыт суох буллаҕа биһи буллаҕына өйдөбүл идеология оттон дойдуга тапталынан эрэ имини үөрэтэммит тиэрдэбит эн дойдуну эн дойдугун таптыаттаахын ийэ буоргун ханыаттаахын эн мантан сылдьабын диэн киэн туттуоттаахын диэн бу манна туох эрэ онньуоттаах улууһун аатын иһиттэхинэ диэн өйдөтөбүт буллаҕа дии Тон биир бырайыактаахпыт дьиҥэр. Онтукабытын үһүс сылын оҥоро сылдьабыт. Эдэр ыччат десана диэн. Ити буллаҕына биһиэхэ үһүс сылын оҥоһулла сылдьар онно үбүлэнэр хататтын бу эдэр ыччат министерствотын кини өйөөһүнүнэн бэйэбит бу халалтабыт хахайрын алтата көҕүлээн өйөөн эмиэттэн үчүгэй тэриллэн үс сыл үһүйдүүбүт онно ылан ахсын сылга үһүрбэ иккили үһүрбэ түттүүн улууһу таарыйан ылабыт инник айаннатылааммыт ыччаттары муо автобуһунан баран ону инник сылдьан ол проблемалары киһи билэр уонна оннук сылдьан эрэммит мин тым биири өйдөөбүтүм диэн да бэйэм хайа бу киһибэр көмөлөстүм диэн санаа кэлбитэ биирдэ бу чатары сылдьа сылдьан үчүгэй бэйэм чатардаахпын ол улууска тиийдибит ону Главаларын кытта аҕа баһылыктарын кытта көрсөбүт. Ону көрсө гин олорон кэпсэтиилэргэ миэхэ маннык үлэһит наада дииллэр. Ким үөрэҕин манна билэбин. Иннитигэр 110 аҕалан олордон олоробун. Онно олорон ара баһылык олорон кэпсэтэн олоробун. Быраас баар да эни просто бэтигитлар мин эһил бүтэрэ бүттэ мин үөбүн сурун эрийээр миэхэ миэхэ быраастаахын кэлээр диэкут. Эни курдук дьон бөҕөтө үлэ булбута дьиҥэр дьэнэр хөп. Онон бэйэбит иннэ бэйэбит кылааппыт кыра баара буолуо диэн Баар эбит баттаттан. Сэрэбит диэкут ону ити биир бырайыакпыт ону ити бырайыакпытын эмиэ таһылын оҥоробут. Ону ити бырайыакпыт оттон төрүттэммитэ дии кыратык сырдатар буоллаха да төрүттэммитэ диэн бу анал байыаннай дьайыыга барбыт уолаттар дьиэ кэргэттэригэр баран көмөлөһүөххэйин эрэ диэн. Дьиэ ис-тас үлэтигэр диэн. Ол хаарар күрдьүүтэ буоллун, түһэриитэ буоллун, мас чох дьаһалыыта буоллун, гааспыт бары улууска барытыгар бал буолбатах. Онон ол иһин кимнээри чоҕунан олороллор, кимнээри хаарын маһынан олороллор. Онон ити үлэлэри баран көмөлөһүөххэйин диэн оннуттан ол оннук ыалга эрэ буолбакка именно аҕа саастаах дьоммутугар көмөлөһүөххэ эмир оҕотохсуйан олорор оттон оҕолоро ханнара оҕуруу баран үөрэнэ үлэлии сылдьар дьон хаалбыт дьоҥҥо эмиэ баран көмөлөһүөххэ диэн инник ис санааттар инник бырайыак толкуйдааммыт ыччаттар шөбат киирэн кэпсээн ипсээн онно үбүлэнэн ити оҥоһулла сылдьар куттанарым диэн ыччат тылыттан эттэххэ да атын улууска мен соҕотох тиийэммин хайдах олоробунуй диэн онон биир ити проблема быһаарылла турара диэн маны хулумах үрэхтэр булсаннар холбоһоннор тэҥҥэ биир улууска кини улууһугар эбэтэр мин улууспар барыахха үлэ булунан оннук олороллор онтон була оҕотох барбыт отой ахсааннаах оҕотох диэн олорооһун онон куттал иннэ сытар үчүгэй куһаҕан өттүн этэр буоллаха ыччат биир ким хөбүлүөйдө оҕотох отой ыгылыннахха барыахха хөбө буолуо атын улууска барар буоллаҕына атын улууска барар буоллаҕына бэйэтин улуур конечно үөрэ-көтө бары барыахтарын баҕараллар дьиҥэр онон киин кииҥҥэ үөскэ тардыһаллара диэн оттон Дьокуускайга оттон олох арыый чэпчэкитэ тардара буолуо, оннуттан манна эмиэ возможность курдугу оттон өлбөх курдук көрөллөр дии саныыбын. Этэллэринэн. Ол эрэн оттон ити Масаха Мэхээлэ маҥан санатан ааспытым дии. Кини тибилигин сырдатан саҕалаата дии. Именно тыа хаһаайыстыбата маннык буолан эрэн өлбөх баачча эмиэ билбэт. Өлбөх баачча субсидия тылы билбэт. Өлбөх баачча тендер диэннэри билбэт. Өлбөх баачча грант диэни билбэт. Дьиҥэр инэн барытынан хамнаан үчүгэй баҕайытык өйдөбүл киирдэҕинэ, бэйэлэр оттон оройуоҥҥа, улууска, нэһилиэккэ тахханнар хамныы этилэр буолаат. Дьиҥэр ынырык үчүгэй буолар. Бары билигин, бу билигин эмиэ Дьокуускай куорат ылан көрдөххө, Дьокуускай куорат кытыыта барыта чааһына дьиэ буолла. Дьон барыта чааһына дьиэҕэ тардыыр. Эмиэ дэриэбинэ ол курдукка баҕарар. Таас дьиэ оттон Киэҥ-куоҥ сиргэ, киэҥ-куоҥ бэйэн уһаайбалааҕын, онон тыаҕа тардыһаллар эмиэ, айылҕаҕа тардыһалларына Таас дьиэ биллэн турар ото киһини эмиэ кырата муомахтыыр буллаҕа дии, хаайар диэбит курдук. Онон титиннэ көстөр дии саныыбын, биһи эмиэ испитигэр тыыммытыгар баар тыа оҕолоробут буллаҕа дии эмиир. Онон рано или поздно оттон хайар оҕо өйдөөн эмиэ төннөр эбит, бэйэтэ оннук диэн эмиэ кэтээн көрдүбүт. Но оттон өлбөх тиийээһинэ, онон көһүүтэ быдан өлбөх, чиэн мантан тиийээһинэ. Ону ити мин эрэлим диэн, мин бэйэм итинниккэ эрэнэрим диэн ити субсидиялар Төнүннэриэхтэрэ ыччаттары диэн үчүгэй баайдык инники именно возможность көстөн диэн. Улуустарга үчүгэй баайдык бу сылдьыбыт улуустарбар туохтар бааллар. Дьиҥэр барыта иһин баар. Кэлэн түһэр дьиэлэригэр тиийэ иһин барыта баар общагалар көрүллэр хайанар. Олор онтон, конечно, не, не по специальности буолан хаалар диэбит курдук үксүн. Отон эти земский доктор, земский учитель, ди отрос земский работник культуры бар болу. Ити түн эме көжүстээхтик үлели тураллар же холобура. Итинен туһананнар эме чаттар тиен. Төбле туохтаах тикини условиялаах ти хатсы төлөндөр. Дьиҥэ условия инник холобур холонуттахха эйэ кыттыһабын условия араас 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 улуустарга Ороххо буллаҕына олох дьиэ биэрэбит, хамнас үрдэтэбит диэн бэйэлэрин ыҥыран ылаллар. Бэйэлэрин ыччаттарын даже атын улуус оҕотун даҕаны ылын хайыахтан бэйэлэрэ сөбүлээбит бэйэлэрэ билэр киһилэрэ буоллаҕына. Онтон сорох улуустарга хомуйуох иһин билиник условия тиийбэтиттэн ылтаан барыахтарын баҕараллар, барыахтарын баҕарар ыччаттар бааллар диэн биир холобур. Но условия тиийбэт. Условия тиийбэт. Онто тинник аха. Дьэрэ Вероника холобура эйиттэн ыйытар буоллахха, биске ойуу саҕана тотя оскуола производство үрдүк үөрэхтэн баар этэ дии, эмиэ бэйэтин үчүгүйдүк көрдөрдөҕө дөр сыллар тухары. Инник моһуоннаах, инник хабааннаах диэххэ дуу. Туор инник оннук буолуохтаах диэбэппин эрээри инниэхэ майгынныыр иин курдук арай барыллара толкуйдуоххутун сөптө иһиги. Программаннан холобур ыччаты ыытар диэн да. Прогоз инник программа. Ты уопсанан дойду таһымар киирэн наада буллаҕа дии инник модель. Хомойуох иһин инник программаны холобур мин бэйэм даҕаны билбэппин. Ол эрээри целевые диэннэр бааллар дии холобур үөрэхтэргэ пример бар эттэххэ дии мин балтым Иркутскайга холобур бырааһы бүтэрбитэ терапевт. Целевикта. Аха, целевойынан кэлэн билигин Бүлүүгэ тиийэн, Бүлүү улууһугар тиийэн, центргар буолбахха тыатыгар үлэлиир бэйэтэ куоракка киирин киирэ тахха дьэтиэ курдук. Ону холобур бэйэтэ сөбүлээтэ аҕай, икки сыл үлэлиэхтээх, уонна кинини холобур сөбүлээннэр, көрөннөр нэһилиэк главата, аҕа баһылыга кинини замечайдаан диэххэ да, холобур, заведующий уже буолан олорор. Холобур, биир үөрэҕэ таһыма үрдүк буолан, холобур, биллэр эбит. Холобур, бэйэтэ-бэйэтэ мин эмиэ көрдөрөр буоллаҕа дии. Онно оннук чигинэ тиийэн үллиэх бэйэм эмиэ холобур мин икки сыллааҕыта төттөрү Бүлүүгэ бараммын тиийэн үллии дьыбытым. Холобур дии, онно как раз эһиги ыччат десана кэлэннэр холобур үлэ бөҕөнү ыппыттара ыччат политикатын специалиһынан үлэлиир дьыбытым администрацияҕа. Холобур үчүгэй наһаа үчүгэй этэ мин тоҕо эрэ билбэппин хаһан даҕаны тыа иһигэр бары уҥуоҕа иин диир этим чиэһинэ холобур мин бэйэм холобур бэйэм тиийэн эппинэн хааммынан билэн бараҥҥын билэн чувствуйдаан холобур киһи үөрэр уонна дойдугар бааргын бэйэн сиргэр бааргын дьонуҥ аттыгар баар холобур сайдыы баар эйигин хайынараллар эйигин поддержкалыыллар тиийэн холобур үөрэтэллэр туох наада ханна ким хайдах туох диэбит курдук ол иһин буоллана ыччаттан эмиэ тутулуктаах кини баҕа санаата кини сыала тугуй холобур диэн ким ким биһиги хайдах даҕаны ыламмыт бары эмэн эбэһээт тыаҕа баран үлэ индиир кыахпыт суох буоллаҕа Ол иһин кырдьык поддержка баар, условия дьиҥэ баар дии. Сорох сирдэргэ баҕас чахчы барыта баар. Аха, чахчы барыта баар. Уонна, уонна конечно, туохтан эмиэ тутулуктаах. Ты, ну, человек из атмосфераттан дип, коллективтан, ханнары ханныгары улустарга эдэрчэтэрбэх, ханныгары аҕыйах, чугастааҕы хирдэргэлбэх эмиир кире тахарга, онтон ыраах оҕус, конечно, ыарахан оҕус болар буллаа дии. Эһити анал байыаннай эпэрээссийэ кыттыылаахтарын кытта эмиэ үлэлэһэҕитти итиннэ ити туһунан. Анал байыаннай эпэрээссийэ кыттыылаахтарын кытары үлэһин биир барар, барыахтаах да барар. Холобур, эдэр уолаттар, холобур, элбэхтэр. Анал байыаннай эпэрээссийэҕэ барааннар контрагынан даҕаны, мобилизациянан даҕаны, бэйэлэрэ добровольцтарынан даҕаны бэйэлэрин баҕаларынан да баран кэлээччилэр элбэхтэр. Олор кэлэн баран холобур үлэ көрдүүллэригэр биһиэхэ тахсаннар холобур ыйыталаһаллар ханна барыахпын сөбүй мин ханна туох поддержка баарый диэн даже маннык ыйыталлар. Сөп. Улуустары хабыы туһунан ыйыттахха хайа улуустарга номнуо сырыттыгытый? Улуустарынан биһиги Бүлүүгэ тиийэ сылдьыбыт, Бүлүүгэ Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу киинин кытта булаа, именно районнайы кытта алтыһа үлэлиигит. Дии? Чурапчыга тиийэ сылдьыбыт, чугастыы Хаҥаласка уонна Ото бу чугастыы манна Өктөмҥө такаадьыппыт. Биһиги ол сыалбыт-сорукпут дьиэ улуустарынан билигин даҕаны сылдьабыт. Сыалбыт-сорукпут диэн именно бу ыччат кадровай киинэ баар үлэлии турар эһиги холобур үөрэх киирдэххитинэ үөрэххитин бүтэрэргитигэр ханна үлэлии бараргытын холобур билбэт эбэтэр көмөлөһүннэриэххитин баҕарар буоллаххытына биһиэхэ кэлэҥҥит холобур күүс-көмө өйөбүл буолуохпут үлэ булан биэриэхпит диэн биһи бэйэбит туспутунан кэпсээбиппит холобур кэпсиэ сырдатыы үлэтэ барар билиһиннэрэр курдук баран кэллэххит оннук кытта холоон холобур үлэлии үөрэнэ сылдьан үөрэнэ сылдьан үһүс төрдүс курска иһин холобур студеннар билигин үлэлииллэр дии холобур арый бириэмэлэрэ иһин тахсар дии холобур хасар да киһэҥҥэл үөрэммэттэр дии то холобур биһиги даҕаны үөрэнэ сылдьаарын үлэлиир этибит ким эрэ официанныыр ким эрэ администратордыыр диэбит курдук дии оннук эмиэ холобур кэлэллэр мин миэхэ подработка наада диэбит курдук кыра үлэ наада үөрэхпин бүтэриэхпэр да хаччы мунньунуохпун баҕарабын оннук эмиэ кэлэн оннуктарга көмөлөһөҕүт дии оннуктарга эмиэ көмөлөһөбүт холобур официант үлэтин була биэриэхпитин үһү главное сүрүнэ диэн киниэхэ бассар, киниэхэ билээтэҕинэ работодатель өттүттэн отзывтар баар буоллахтарына, холобур биһиги үөрэбит, онно кини салгыытын даҕаны онно хаалан үлэлии хаалар холобур баҕалаах буоллаҕына биһиэхэ эмиэ этэр. Онно Онно эмиэ үлэлэһэҕит. Ааха. Ото ти вакансиялары дьэ элбэх вакансияны көрөргүт буолуо дии күннэтэ нуха хайа өттүтүгэр ордук элбэх үлэ миэстэтэ баарый? Билигин уопсайынан Саха сиригэр ханнык каадыр тиийбэт эбитий? Соторутааҕыта конференция улахан буолан ааспыта. Министерство сельского хозяйства ыыппыта. Кинилэр тыа сиригэр маннык үлэлэр бааллар диэн. Холобур, онно көрбүппүтүгэр элбэх-элбэх аһаҕас вакансия баар холобур билиҥҥээҥҥэ дылы. Ыанньыксыттан хаалаан хонтуоратыгар тиийэн аана дии ол хаалаан улахан хонтуора улахан технолог улахан цехха үлэлиир үлэ тухтара ынырык элбэхтэр вакансиялара холобур хамнастарын да көрдөххө холобур үчүгэй иһин биир үлэ көрдүүр киһи хамнаан иһин биир интириэһиргиир ол иһин мин санаабар үс сүүстэн туу икки сүүстэн тахса аһаҕас вакансия турар. Аҥардас тыа хаһаайыстыбатыгар. Ити диэн ханыыстымыттар. Онтон үс икки үс үс икки үс Аны ти били хайдара хотону атарахсытар санаа баар динаар мен хайдах хотоҥҥо тиийэн үлэлиэхпиний диэн. Анутун дьиҥэ билигин наһаа үчүгэй условиялаахтар батта хотоннор. Холобур барыта автоматизированнай, ыпыраас, абыс хотоннор, киһи үлэлээ диэби курдук дьиҥэттон. Хотон туох быһылаахпыт билигин. Бэс хотон бөҕөтө үлэҕэ киирэр. Хотоннор буллаҕына билигин туох диэн буола турар. Билигин буллаҕына күүскэ баайди боростуойдук холоон эттэххинэ уон допустим ыл сүһүлээх олорор дии биир түөлбэҕэ диэххэ диэн биир түөлбэҕэ уон сүһүлээх киһи дьон ыал точнее олороллор ону биирдэстэрэ буллаҕына эник субсидия курдук бэйэтэ сүүрэн-көтөн үөрэтэн хаһан кыттан үбүлээһин кыайан хотон туттар улахан улахан хотон туттар уонна бастатан туран тоҕо улахан хотонугар оттон эмиэ олохтоохтор киириэхтэрин наада буоллахтара дии ол чугастыы баар ыаллартан ити хотоҥҥутун хаалларын диэн ынахтары биһиэхэ туруорун диэн билигин элбэх баҕайы ник буола турар манны коллективизация диэн коллективизация диэн ону ник биэрэллэр оннук дьоннор бэйэлэрэ кэтэһэллэр даҕаны орох орох ылла просто ийэҕэ көрөн олороллор аһаастаах дьоннор ону төһө да өйдүү да хатаатахтарына итини хасыһан эмиэ тэрийбэттэр ону хайа эрэ ыччат кэлэн инник арыйан хайа сасыйбыт оҕото инник гыннар наһаа да бырыата диэн ханаалаах булааччылар аны итинник билигин тимаҕынан эппитин курдук коллективизация буола турар аны төмөн хаса да көрдүм инник мэҥэҕэ да сылдьан чурапчыга да сылдьан тааттаҕа да сылдьан көрдүм Ону инник буолан соседтар ынахтараны биэрэллэр, хайыылар көрдөрө биэрэллэр диye курдук кини үлэлэтэр, онтон улаатар хайыыр үлэтэ барар буллаҕа диэн. Анан мин көрүүбэр ити оруннаах тиһаныбын. Хас биирдии тыныал хотону көрүөх диэтэххэ, оттуох диэтэххэ хэммииртэн ыарахан буллаа диye. Биир дөрөбүлэ хуох үлэ буллаа дии. Именно анаан инник ферма арыллара нэһилиэккэ. Мен абартын быдан ордук диэн уонна ол ферма үлэлээтэҕинэ ынах сүөһү турара элбээтэҕинэ үлэһит ону кэриҥэ өлбүөн наада буоланан иннэ эмиэ үлэ миэстэтэ көстөр диэн. Эм ону конечно эмиэ дэриэбинэҕэ баар ыччаттар аҕа саастаах тоҕус дьоннор эмиэ үлэлиэхтэрин сөп баар Оттон отой итинник хотоҥҥо диэн хайдах үлэлиэхпиний диэн ыччаттар конечно баһаалыста үрдүк үөрэҕи бүтэрин өптөөх специалист специальноскытын булун оннутун төрүт дойдугутугар эбэтэр ханнарыттан бэйэбит хабыт ханнык эрэ муннугар тиийэн үлэлээн үлэтэ булан учта булухмар учталла баһаалыста быраас улаханла бырааста Баһылыктаа даҕаны билигин баһылыктар бары эпэтэр оҕолор дии. Эдэримсийбит идэ буолан турар, дуоһунас буолан турар. Дьэр Алгыстаан онтун бу ыччаты кытта үлэлээбитиҥ ырааттаҕа дии. Билиҥҥи ыччат онно били оччотооҕу ыччат диэбиккэ диэри туох уратылааҕый? Билиҥҥи ыччат оту мин наһаа бэйэм оттон оччотооҕуга кисибэппин бэтэрээ оҕус Отохлор 2010-нар даже атын курдук буолаллар дии. Билигин атын мин бэйэм хатту тихайтын 2000 билигин 2006-7 халлаа оҕолор кэллэрэ биһигиннэргэ түлэлиһиччибит. Мин буллаҕына үлэлээн хаҕалаабытым диэн 97 халлаахтары кытта үлэлээн хаҕалаабытым. Мин ол 97-лэр чулого первый курс туһу дьаллар игин буллаҕа. 2006-ҕа биир бастакы класска барабыт Аны ол 97 халлаах ыччаттарга тэҥниэххэ Уон хыл разницалаахтар. Уон хыл диэххэ но 97 халлаах ыччаттарга кытта үлэлии сылдьан Тан эмир ыччат тэрилтэтэ буоллаҕа дии. Биһиги даҕаны эмиэ корпоративтыы да хабыт, сынньалаҥ айылҕаҕа оҥордоххабыт, субботниктыы да таҕыстахха дии. Оннук дьон эрэ киһи бэлиэтии көрөр этэ ыччат тугун туттарын хаптара маннык ылыгаһа. Олон маннык тахан уот оттуоха диэн булааччы. Ити эрэ хорук отур уоттоттун эрэ эһи уот оттоҕо балар маны гынан туран кыгыттан күөстэ буһаран иини кутута ааҕа суукка. Оллооҥҥону Те барыта буолар этэ. Онтон мен билигин билигин дьэһэттэаллаах олобун кытта да эмиэ нельзя ол сэтэрээһин да таҕастыбыт унна уоттамматан диир. Ол ону хайтах да үсүн чахай мастары аҕалан чаҕалбы буоллар тэһин маһа уматыахха бэбитиэн баар булар. Онтон инчэхэй маһа кураанах матын уусаны атаан оттуу даҕаны атаан оттубуттар этэ. Сорох кыргыттар туран эрэннэр хатаан боростуой маннык тимир котелок биэдирэҕэ аһаҕас уокка туран күөс буһарбаттар этэ. Онон ити улахан араансабыт иннэ хатар диэн ити аатыттан уже дэриэбинэттэн көһөн кэлбит оҕолор буолуохтара ити. Но конечно сорохторо бааллар эрээри даҕаны и то билигин сорох дэриэбинэлэрбит ынырык хайдыылаахтар. Ынырык хайдыылаах тураллар билигин те Илиҥ улаханын гааспыт суох буллаа диэн хотуну киһи эппэт. Ну, хотуттан кэлбит ыччат отой ураты. Онору олох тобула, толкуйа, туттара-хаптара атын булар. Киһи сразу баар. Онтон илиҥ эрин буллаҕына эмиэ арыйатын буолар. Туттара-хаптара, Бүлүү бөлөҕүн эмиэ отой ураты буолар. Ону үксүн буллаҕына... Сахабыт сирэ киэҥэ биллэр. Бүлүү бөлөх оройуонун ыччаттара арый оттон Конечно, оттон бу эдэр оҕолор эттэххэ дии. Оту эдэр оҕолортон гаастаах буоланнар, өлбөхтө таханнар, ону-маны оттубатах буоланнар диэбит туппулаа дии. Оннук. Ити простой бу киһи хахха бараҕаллар проблемата буоллаа дии. Билэр киһи атыттаах диэн. Онтон буллаҕына бу онно сылдьан эрэммит арбаттан. Тон бу мааҕын ыччатын тэрилтэтин чааһынан билиһиннэрэ тэрээһиннэри үчүгдүк эппэтэҕим. Онтон биир тэрээһин буллаҕына биһиэхэ туох баар. Именно оттон эр ыччаты эр киһи оҥоруу диэн оттон бэйэбит ааттыыбыт устуор ону мясной дворга урук бэйэм үлэлээбитим уонча сыл үлэлээбитим бэйэм бастакы курска кэлиэхпиттэн онно үлэлээбитим оттон уҥуйдарым өйөөннөр киһи хара оҥордулар диэн оттон махталым муҥура кинилэргэ онон дьанара канебаза бар канебаза улаана ыччаттары дьэтийэбин хоруйан Именно тиэммит уонна Соруйан. соруйан, соруйан, соруйан илдьэ барабын. Ону илдьэ мин оттон үлэлэтэ үөрэттим. Оннук Атаан дружбалан мас охторорго, күрүө тутарга, онуттан хаамай это бэм ордорорум диэн убаһа оттон забой кэмигэр оттон убаһа кэми астааһын кэмиэрэ дьэтиэбит. Ону бу быйыл мэҥэлэр мүчү баайдык ону оҥорбуттар голова аччаттара муһан баран эми улахан баайы тыхаайсалаах киһитигэр тиийэн забойга көмөлөһөннөр көмө буллаҕа диэн үлэлээх буллаҕа дии ону уһаастыырга үөрэтэн диэн ону ол тириитин сүлэрин өпкө дьаһайарын хаанын ыытарын да үөстүүрүн ити барытыттан үгэс буллаҕа дьиҥэр ону билиҥҥи ыччат билбэт онуттан билигин ини Сөргүтүү курдук буолан тахсар дии үөрэтии эр киһини хататтах диэн мир оттон уһааны дьаһайа тубуһа диэн отун биһиэхэ хаам чугас туппуппуллаҕа эмиэ сүөһүнү кытта Ити соҕотох ийэ оҕолоругар игин олус туһалаах буолуон сөп эбит. Холобура дии, сорох оҕолор билим хас биирдии оҕо аҕаны батыһа дьон бултаабатах, алтаабатах, дьиэ таһыгар үлэлээбэтэх буоллахтара дии. Инник тыаҕа таһааран ини үлэтэрбит оттон мэханабар бу ханыахпар кыдьык туһалаах эбит ханыыбын. Аҕайахыллааҕыта биирдэ Олоробун, мунньах ытаары кэтэһэн олоробун ыччаттарбын. Улуустарым маннык эдэр ыччаттын түмсүүлэрин таатталар табыс диэн ааттаахтар бэйэлэрин түмсүүлэрин халаайаччылар кэлэннэр миигин тутум нэдиэлэтээҕи мунньах, ыйдааҕы мунньаҕы ыытаарылар кэтэһэ олоробун. Олордохпуна киирэн кэллилэр, биир кыыс киирэн йоо инньэ киирэн ыччатты йоо инньэ браво Эппетир эмиэ йоо Биир киһим киирэн кэлэн салам инде укурдуги биир киһим. Тени короче ник хатара мод а модный бай тылларынан дорообостулар короче. Аны еще салам диэн эгэ атын иин рот дорооболоһу Аны олорно дөлбү хатара токкуйдаатын мунньахан повесткабын хурун олоробун бүгүн тугура диэн. Ону кына олордохпуна Өй киирдэ онно тоҕо биир аахыллар олоспоппут диэн. Аны мин ийэм үйэтин тухары десака үлээбит киһи. Ону ол десака буллаҕына үтүө күнүнэн көсүөххэ диэри да инни тии оҕолор дии бараллар. Аны биһиги дьиэбит дьиэ кэргэммитигэр ийэбит отун баспытаатыл эмиэ душе. Хасыта ханнар да хамарба көсөхө диэри ийэбэр көсүөххэ диэри диманнаан барабын. Кэллэхпинэ үтүө күннээн ини привет мама инем буолбат этэ. Бикилер өтөбүтэ дьиэспитигэр диэгэтэ. Тэн кини үлэтэ буолуо дии саныыбын. Ону олордум уонна хаттар ити ханаалар кэллилэр ону тоҕо биһи салаам иин дииллэрий. Атын киһи норуот тунтоҕдутунулар диэн онно ол гынан мин ирдээн ирдиир эбиппин диэтим. Онно тоҕо биһи хахыллар хахыллар оҕолоһуохха диэтим. Ордугутунна мантала кэлэн көрүстэхпитинэ, мунньахха киирдэхпитинэ, холга да көрүстэхпитинэ, үтүө күнүнэн диэн, онно олорон эрэ мин перечинин кэпсээбит. Хайдах да оҕолуохха сөп диэн. Аламай күн сыламынан диэххэ сөп, туругур диэххэ сөп, үтүө күн диэххэ сөп, үтүө ассыыр да киһи да, нөрүн нөргүйдэ диэххин сөп. Саатар дорообо да. Саатар дорообо. Тан дорообо да диэн булдааны чин нуччатыйбыт. Тоннук эрэ. Онон тан ини хөргүтүөхэ ньумнумуохха хаатар хахалыы дорооболоһоммут биһиги аҕабыт тылын бу химэлийбэтигэр кыракый кылаатты уохха бэйэбит диэммин өй-санаа тиийэн кэлбит онно оннук ирдээн аҕалаабыт бастакылбыт ыччаттарым халаайаччыларым кэлэллэр үтүө күнүнэн диэн аны өссө кэнники онтукабын күүһүрдэммин хордин тиманы дисака баспытааталлар үтүө күнүнэн диэтахтана барыта үтүө күнүнэн оннук ирдээн аҕалаабыт хоруйан үөрэтэ сатаабытым Ону инники дии буолбутум, мунньаҕым хаҕалайымна үтүө күнүнэн диэн, үтүө күнүнэн, үтүө күнүнэн дииллэр. Онтон булааччы Сөптөөх ирдэбил буолбут. Хайдах ол? үөрэппитим, ирдиир этим. Дьэ, онно ол кэнниттэн бу миин иннибэр ол хүббэччэ туччачча толорор буллаа диэн миин туннар олоһоллор. Онтон хылы быһа тыһым онно көрсөҕөн, ханнара атыннык дороолоһоллор истэн замечание биэрэ биэрин. Эн биһиги кирэппитин хотоҕо хайабаккын диэн. Суту сайыннык инни. Онтон була мин икки сылбар хабаатыннары чаһабыбыта. Ыччаттардаахы була дикиннер бар эме. Ыччаттаргытын кытта мин эһигиттэн ирдиирим курдук эһи ирдээн саҕалаан диэбитим. Ону куду эмиэ биир сыл кинилэр ону барбыта. Онтон бу үс сылбар кэлэн бараммын Онно хэмстахпы уже обыденность буоллаҕа диэбиэхэ. Уонна биир үтүө күн хаддара хыанаҕа таххаммын тыл этээччи буола буоламмын хаддара дорооболоон үөрэнэн хааллаам үтүө күнүнэн диэн. Аны таххан бараммын үтүө күнүнэн диэн оҕо бардар олорон үтүө үтүө сигин турар кытсыга Ытсы сэргэлээххэ үтүө күнүнэн диэтилэр олорон эрэннэр Онтум уторҕаатым ай үлэ барбыт эбит батта диэн уже иһин туора баар диэн аны кыратык маннык бээлэрэ ис иһигэр киирэннэр тэһин бэйэ-бэйэлэригэр аламай күнүнээн дииллэрин диэн кудин чуба чуба истэргэ ити биир баарыттан мин бэйэм үөрэрим диэн ититтэн биир ити нууччалыы эттэххинэ да один в поле не воин дииллэр батта диэн в каких-то моментах эрэ диэн мин санаабытым Онно биир киһиттэн сөптөөхтүк бардаҕына тарҕаныан сөп. Тарҕаныан сөп диэн. Онон ити этии булан один в поле еще какой воин диэби курдук диэн. Онон ититин итиннигин мин кэнники өйдөөммүн онон билиҥҥи чапытыарата инник өйдөбүллүрүгэр ити схемалары туттаатыбыт инник туттан ыччакка тиэрдээтибит. Совхоз диэн баара дии. Совхоз диэн баара. Оскуола оҕото барыта үөрэнэн бүттэхтэринэ, барыларын хомуйан ылаллар. Онно бары отту таххаллар диэн тиэмэ бар. От буоллун, мас буоллун. Сайыны бааттыллар. Ити ити совхоз диэн отон туох этэ диэн өйдөбүлэ. Аны кинилэргэ ол бырааһынньык курдук буолар этэ. Туох баар ыччат тэҥҥэ бар үлэлээн да. Мин эмиэ, например, холобура, кыратык баҕана бар. Үпүөх байбаамаслаах ыччаттарбын кытта оттуу да кыым этэ. Интэриэһинэй баар буолла. Кыыс уол буолан бары буккуһа тэккиллэн да өтүөлээн, оттоон, кумаарга Романтика, бэйэтэ романтика. Ону ти ти уруккун ийэлээх аҕабыта ыйыталаһар хайдах этэй диэммин улаҕана. Чүүтэ дииллэр. Бу билиэн аадаххан өлбөҕө өллөөбүт эбиппит дииллэр. Ону улаҕана ким даҕаны һылайан үрэҕдьэн ыппат этэ дииллэр. Чупат үлэлиир этибит интэриэһинэй баайда. Оннук хаддар этин бэйэ-бэйэни тоһулумахтар да булсаллар этэ диэн курдук. Ону мен итиннэ буллаҕына билигиҥҥи үйэҕэ толкуйдаабытым диэн отон биир бырайыак оҥоро сылдьабыт. Онуттан маннык гынаары гынабыт эмиэ ыччат инициативата диэн. Ити Масаха Михайловтан дөлбү маннык хайыыбын. Иэйии ылабын дөлбү маннык уоттанабын. Чү баайдык гынар, чү баайдык сахалыы хаҥарара, остуоруйаны кэпсиирэ, эпсиирэ ди. Дөлбү интириэһиргиибин ону Көмөлөһүөхпүн наһаа баҕарбыт. Тугунан эрэ тиийэн көмөлөһүөхпүн наһаа баҕарабын. Баҕаста тиийэн эйэ көмөлөһөбүн да диэхпин баҕарабын, телефоннаан бараммын. Миэхэ чаттар бааллар түмсүөхпүт диэхпин туох наада диэхпин баҕарабын. Онон ник диэбинэн тэйбит толкуйдаатаҕым дии да. Онон билигин кини уһууннуттан тыа хаһаайыстыбатын хайаата дии. Кстати, ферма арынна дии. Ферма арынна, бэйэтэ госүлэттэн барда. Онно ферма арынна, но бу диэн оттон мин эмиэ оттоон иһин кэлбит оҕо буоллаҕым дии. Ону от көтөһө ыараханын киһи билэр буоллаа дии. Хайдаах ону кини даҕаны ол иччи бөх билигин эмиэ сүөһүтэ өлбөөн аҕалыы буоллаҕа дии. Ону маннык тиэммит предложение бырайыак оҥороору дьабыт. Давай ити урукку хопхуоһу минустарын сүтэрэн, плюстарын элбээтиннэрэн диэн Ылан ыччатым уһан бараммыт умнаттан мин сельхоз чааһынан, мин пред өттүнэн хайда эрэ көмөлөөн, ханан эрэ үбүлээһини булан баран арыыга эбэтэр ханна эрэ иһин пустуй оҕус сиргэ оттоох өлгөм баай иһиригэр онно ыччаты таһааран ытыран көрүөххэ сөп буолар оттотон. Лааҕыр курдук. Лааҕыр курдук иннэ ыччат таххан. Бэйэбит аны онно плюһа диэн оттон таххан тараахтар дыытарга да боростуойдук барытын даҕаны онно сыһыары хойоп диэбит курдук. Теориялар тахханнар правалары үөрэнэллэр техниканы үөрэнниннэр диye курдук. Онон инник таххан оттоһон онно дьоҥҥо көрдөрүөхпүн баҕарабын диэн. Дьоҥҥо диэн ыччакка бу тыа хаһаайыстыбатын дьон бииринник тэҥҥэ бииргэ сылдьан үчүгэй баайыттан бу билиҥҥили тылынан эттэххинэ вайба үчүгэй баа буолла ити. Ону оннук гынан дьоннор ити биир эмиэ схема дии саныыбын. Инник гынан дэриэбинэҕэ тиийэн эмиэ инниктэриниэххэ сөп диэн. Ол мин барытыгар оннук гынан дьыба буллаҕым дии. Эмиэ оҕолор эмиэ ону өйдүүллэр. Ону иһин мин миигиттэн үөрэх ылан оннук эмиэ гынар этэ алгыс диэннэр бэйэлэр туспа бараннар эмиэ инник арыныахтарын сөп буолла. Ким эрэ оннук арыннаҕына эмиэ инник тэрийэммит. Мин дэриэбинэлэригэр ынырыктык патриот оҕолор бааллар. Дэриэбинэм туһугар маны гынабын, маннык гынабын диир оҕолор бааллар. Ону ол иһин оҕолор итинниккэ сылдьан бараннар арыллыа этилэр диэн. Ону ити маған этиэхпин баҕарбытым биир тылы киһи амсайа инигинэ билбэт уонна баһарыны ылбат хаһан даҕаны. Арыычча маннык тобуллаҕас толкуйдаахтар амсайбакка көрөн, үөрэнэн билэн быһаарына ылаллар. Онон мин инник боруобалатыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэр бу бу десант диэни маған кэпсээбитим диэн үлэ буллаҕа диэн бары үлэлиибит. Туох да мин кинилэргэ манна кэпсээдээх бу ханна үчүгэй буолуо үһүтүлүөхпүт, балыктыахпыт ин диэбэппин. Үлэлии барабыт диир. Үлэлии барабыт. Ыалларга бараммыт үлэлиибит диэн. Хаар таһыахпыт, мас хайытыахпыт, тугу эрэ көтүрүөхпүт, хайыахпыт, быыл, бөх, бадараан, бөх хомуйуохпут диибит. Онно нет, 5 күн автобус хомуллабыт, сүүсчэ оҕону дьэ барабыт үксүн. Ону, ону таһынан баппакка ордунабыт. Ол аата нукка наадыйаллар эбит буоллаҕа. Наадыйаллар эбит. Отон ол үлэҕэ наадыйаллар диэн буолбакка, оттон именно ити маған атмосфератыгар инник өлбөх булаһын дьааҥҥа диэн. Устууга. Түмсүүгэ. Онон ити түмсүүнэн хайдар инник сфералары таарыйа-таарыйа интириэс үөскэтэн инник баар диэн амсата-амсата дьоҥҥо оттон бу маннык баар диэн кыыныахха сөп, манныгы оҥоруохха сөп диэн билинтирэ. Онтон бу киһи кэпсиирэ эпсиирэ диэн аҕыйах киһиэхэ киирэр буолар. Ыччакка манан киирэ онон тахыы диye Онтон Миэстэтигэр тиийэн да көрдөрөн эттерэ аһатан диye курдук бэйэлэрэ сөбүлээн турар ыччат баар буолуо конечно сөбүлээбэттэр эмиэ баар буолуохтара онтон медаль икки өттүлээҕэ ханна баар баар буоллаҕа диэн Холобур иһин биир аҕыйах киһи онтон манна кэлэр эппин диэн холобур эмиэ этиниэн сөп буолла дии үлэлии тиийэр эппин хаалыахпын сөп диэн баар инник же ол аҥардас ити Мэхээстэн ыйыталаһан Мэхээс кыттын диэн кэпсиэҕэ. Маннык маннык диэн кэпсээн биэр. Оҕо хараҕын арыйдын. Мин маннык гыммытым бэйэтин премьеринэн көрдөрдө. Уонна ол кэнниттэн дьэ баҕар аҕыйах оҕо оннук гынан баҕар улууһугар бэйэтигэр инник гына барыа да эмиэ ыччатын түмүө инник гыныаҕа аны инник үчүгэй баҕар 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 тон бу салалта үһээ министерстволар үһээ таҕыстахха үбүлээһин хайдары көһүннэҕинэ инникке да именно поддержка малого местного бизнеса диэн өттүнэн хайдар инник субсидия хаччы көрүлүннэҕинэ итинникке именно ыччата таххан оттотон инник малый бизнестэргэ көмөлөһүөххэ иннин отторугар диэн кинилэр үлэлэрэ саамай диэн оттооһун ол сүөһү конечно ол һааҕын тугун отун иһитчэ аһатарын Күннээҕи онно кыра көрүлэ буллаҕа дии эн кыаныллар. Онтон отун диэн эйиэхэ аҕыйах бириэмэ иһигэр эн өлбөх отулах суттааххын диэн бул. Үрүн үлэтэ онно аһатар. Сылы быһа аһатаргын оттон оттуохтаах буллаҕын дии. Икки иэрэ Ол иһин иннэ хаддара акцентна вниманиета ууран инникки ууруллан инник хайыырбыт этэ буолар. Ти биһи бэйэ баҕа Көмө көмө проект курдук буолан тахсар буллаҕа дии. Ааха. Фермердерге оттоһон көмөлөһөн дии. Итин аһа үчүгэй. Биле хорох дьон ыччат дүннаар биле форум бырааһынньык эрэ курдук буолан хаалла диэн өйдүүллэр ди кэнсиэр диэ курдук. Онон инник үлэ үлэ проектор үлэҕэ киирэннэр, ну олоххо киирэннэр холобура үчү үтүө холобур буолар буоллахтара дии. Буолуохтара этэ. Холобур хоро билбэт дьон инник дии саныыр батта дии элбэх баҕайы шоу дии саныыллар. Нэһилиэккэ тиийэн олоруу хэттэ күн островка олоруу ити туох туһаны диэ кудук да. Инник дии саныыллар. Лучше ол островка хэттэ күн диэн лучше туохлорбоппут оттообоппут диэ кудук бу бэйэбит хаһаайыстыбытын хайара этэр ыччатыга тиэ көмөлөөммүт диэн. Оннан оттон отун төһө баар оттон таһарын баҕас бэйэтэ таһаны була соту бэйэ үлэтин оҥорон биэрдибит. Күрүөтүн тиэн тутан биэрдибит. Илии бөҕөтө тиийэр буллаҕа дии. Быйыл холобур оскуолаҕа үөрэнэн дьон эмиэ инник курдук күһүн хортуоскаҕа бар тахсар этибит. Дьэ ити баара. Маска тахсар этибит биһи. Маска хайдах мас мастыы да. Оскуолаҕа масаһааны. суох. Эни эһиги ми масаһаанырар тахат. Мас. Ол маана билим маска тахаллар этэ, тахаллар этэ диибин. Ол туспа миша бай дәрәм болар. Уолаттар бары мас охтороллор, саханылар, чүчүлэр тахан саханылар, онно маннык туга болар. Чүчүлэр хорохтара састыллар, мас хомуйааһына субботник ын düşü күн болар. Нүргүшөй болар, аха. Это мен романтика Опсынан ити динди хамсаһантан тэйэн хаалбыт эбиппит диэби курдукта. Толустарга хин бир табылганар буллай баара булу. Эрээри тоҕлобура үйэ сайдыннаан аайы холобура ол гааһын оҕонон оттон бүппүтүм кэнниттэн тоҕонду кыныахпын диэби курдукта. Маспыты кеттибит. Сөп. Дьэ, Эһиэхэ мин хайдах тахсыахпын, хайдах гынан сөбүлэтэн балата тиийиэхпин сөбүй ханна? Биһиги ыччат кадровай киинэ эппитим эппитим курдук Крупская 13 бэҕэт бу торговый центр Эрэл бар. Көннөрү тиийэбин диэн һуруттарбаппын гиннээбэппин. Биһиги төлөпүөммүт нүөмэрдэрэ бааллар халлары хөсөптии уонна ону таһынан ВК пабликка эмиэ официальная страницалаахпыт. Онно эмиэ Хоруйдаххытына эппиэттиибит, күн аайы туһалаах информация тахсар, ону кытары мин кырдык сырдатыахпын баҕарабын, биһиэхэ билигин эдэр улахан республика Саха сиринээҕи ыччат фестиваля буолар турар дии муус устар. Үгэсти кубулуйбут номнуо дии, үсүһүн бүтэрбүһүн да буолар. Юбилейнай буолар. Ол иһин баллааны холобур улахан таһымнаах ааһаары турар. Онно биһиги конкурс ыытар чиэскэ тигистибит. Бастакы бу Эдэр наставник конкурса холобур вдохновляй на успех диэн нучалааттаах ону холобур биһиги эһи ким кыттыан баҕалаах ким холобур ити салайааччы да буоллун эбэтэр буоллана холобур ким эрэ наставляйдыр холнучалыйтаха ти үөрэтэр такайар үлэлээх киһи эдэр ыччат биһиэхэ конкурска кыттыан сөп Билигин буоллаана икки этаптанан буола турар үһү. Муниципальный этап диэн, холобур, оройуоннар бээлэрэ тэрийэллэр, бээрин истэргэр уонна ол ыччаты тааттаҕа биллэр Тоха ол бээлэрин эдэр наставниктарын кыайыылааҕы ыытыахтаахтар республиканский этапка. Республиканский этаппыт биһиэнэ 18, 19 сүрбэ чыһылаларга кулун тутарга буолар. Муус устар бэйэтэ уһайтыста хүрбэ биирискэ аллаһааланар. Ол иһигэр күрэх буолар уопсайынан. Онтон конкурс алҕанар буоллаҕа дии. Эмиэ наһаа үчүгэй. Муус устар. ВК пабликпытыгар подпискаланар. Тоннук Бутун уопсай дьыалаҕа үлэлиир буоллахха ыччат дьарыктаах үлэлээх буолуутугар дии. Онуоха та биһи бары олоҕун оннун булуннун диэн сөп. Дьэ Алгыстаан уонна Вероника бүгүн биһиэхэ ылдьыттаабыккытыгар махтал, ситиһиилэри, аартыкка тарыллан истиин, ыччат эһиэхэ кэлэ турдун диэн баҕабын тиэрдэбин көрсүөххэ диэри. Махтал, махтал.